Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma. Ad d-bduɣ tamezwarut, ad wen-iniɣ surfet-iyi, imi i d-xedmeɣ une première vidéo, yedésactivé complètement, yekcem-aɣ-d virus neɣ d acu ɣer umikru, umbeɛd iḥbes-aɣ ṣṣut complètement. Wulfeɣ kulci yettɛedday akken iwata, sɛeddaɣ akken la vidéo, armi i d-isinyali yiwen yenna-d ulac le son. Donc ad d-nɛiwed akk leqdic-nneɣ ɣef wayen yeɛnan surtout annar Ḥusin Ayt Ḥmed, ma yella ad turar la JSK deg-s neɣ xaṭi, amek ara turar, lweqt ara turar. Donc mazal tettezzi tyita ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, kul yiwen, kul tama amek i teqqar. La LFP tprogrammi la JSK ad turar deg unnar umenzu n novembre, les trois premières journées-ines contre Lmuludya n Lezzayer, match en retard ad turar ass n 1 tuber, match contre l'Olympique n Uqbu ass n 27 septembre akini, akked CSC ass n 12 normalement tuber ara turar dakini i Tizi Wezzu, ma yella deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed neɣ deg unnar n umenzu n novembre. Donc kul yiwen d acu i yeqqar, kul yiwen d acu i d-yeqqar. Ass-akini di tṣebḥit, aselway n ilemẓiyen d waddal, Mass Ɛaziz Ṭahir, iwekked-d belli la JSK ad turar lmatch-ines amezwaru contre l'Olympique n Uqbu, ad turar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, il l'a assuré, akka i t-id-yenna deg uɣmis Compétition i t-isteqsan. Umbeɛd yenna-d, ikemmel yenna-d, la domiciliation, tarbaɛt n la JSK ad d-tili deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. D acu kan, yerna yenna-d umbeɛd, yenna-d tamezwarut nekkni nexdem des simulations amek ara iɛeddi le match, donc am akken jerrben amek ara iɛeddi le match, yenna-d nexdem des simulations amek akkit l'organisation, akked amek, ansi ara d-kecmen wi, ansi ara ffɣen wikini, xedmen des simulations akken xeddmen les pompiers par exemple, ad xedmen une simulation comment affronter un incendie, amek ara sensen times. Donc la même chose, d ayen i d-nefhem, yenna-d deg wayen yeɛnan la domiciliation officiellement, yenna-d bien sûr, ɛla ḥsab-is, il y a un document ilaq ad tqeddem la JSK ɣer la LFP. Yenna-d atah daki ɣur-neɣ, ilaq ad ruḥen yimḍebbren n la JSK ad t-stenyin. Akken teẓram, donc ad t-stenyin, wa t-awin ɣer la LFP. Il ne reste que la signature du document de la domiciliation. Lmeɛna-s, il faut passer par la DJS bac ad stenyin le document akini, ad yili imahat d leɛqed, neɣ c'est un contrat, ad testenyi la SSPA JSK, bac akkenni ad tetturar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Axaṭer annar Ḥusin Ayt Ḥmed mačči n la JSK. Il va être domicilié, yezmer ad turar deg-s, mais annar Ḥusin Ayt Ḥmed, xas yeɛni tesɛa la priorité ɣur-s, fell-as i t-bnan, et cetera, mais quand même, lmelk, le bien, mačči n la société JSK. Donc, d waki d lmuckel, anda, d'après akken i t-id-nefhem nekkni, donc, la JSK, am akken mazal c'est la location, ur tesɛi ara, ur tuɣ ara le terrain-agi, le terrain-agi d ddula ixesren fell-as imelyaren. Donc, ur tezmir ara ad tawi une société, d'autant plus la société tesɛa des actionnaires qui, des particuliers. Amer Mobilis kan, ad s-nini meclaɣ mu bexxerlu, ad s-fken i Mobilis, ad tjira, tuqem, y a pas de problème. Mais c'est une infrastructure n ddula, donc ad yili, ad teqqim daymen la gestion-ines, akken t-id-yenna d'ailleurs iḍelli uɣmis Horizon, di kra n les articles consacrés i wayakini, yenna-d ad tili, tella une société, un établissement public industriel et commercial, d netta ara yeskelfen s useyyer n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc ça passe par un contrat gar la JSK akked l'EPIC-akini neɣ la DGS bac ad domicilien. Meɛna takini, c'est une vision. L'autre vision, iḍelli déjà, aselway n la JSK yessawel, donc yexdem ayen at, nessufeɣ-d iḍelli déjà, nessufeɣ-d la JSK yiwen un texte anda d-nenna ilaq ad turar la JSK deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ass-akini, tameddit-akini, yeffeɣ-d, yeɛni, un autre communiqué n la JSK, ha-t-a amek i t-id-tewwi, tenna-d la JSK Kabylie, par le biais de son président, Monsieur Weld Ɛli Lhadi, yenna-d, mbeɛd imi yessawel iḍelli, imi yessawel ṣṣbeḥ-akini, imi d-yella un appel, d netta i d-yessawlen, waqila, donc, gar uselway n la JSK akked uselway n la Ligue de football professionnel, yenna-d timsal tteddunt akken iwata, yenna-d deg usiwel-akini, le président de la Ligue de football a assuré la JSK Kabylie de la programmation des deux rencontres initialement prévues au stade 1er novembre et qui seront désormais disputées au stade Houcine Aït Ahmed, ainsi que l'ensemble des rencontres à domicile de la saison sportive 2024-2025. Yenna-d ce changement en réponse aux préoccupations de la JSK Kabylie et de ses supporters, il est une volonté de collaboration, une réactivité appréciée. Yerna le communiqué-akini yenna-d belli la JSK Kabylie tient à adresser ses remerciements au président de la Ligue professionnelle pour sa coopération et son efficacité dans la résolution de cette situation. Le club souhaite également bon courage à toute l'équipe de la Ligue pour le début de la saison sportive 2024-2025. Bien sûr, tura, la lecture, tura, nekkini, amek i tt-fehmeɣ? Tura, le président de la Ligue de football, anda tebɣa JSK, ma s tilifun kan, s-ini, nurar dihin, kini, y a pas de problème. Dihin i tebɣam, y a pas de problème. Mais le problème, mi ara d-naweḍ sur le côté pratique, le côté pratique-nni i f i d-ihedder Aziz Tahir de la DGS. Lmeɛna-s, il faut passer par un contrat, par akka, par akka. Ilaq ad ttwaxedment les procédures-agi. Il faut des procédures, il faut les respecter. Icebba-yi-d Rebbi dinna, i ça coince, kul yiwen amek i yettwali tilufa. Umbeɛd, c'est de la responsabilité. Wara iqablen akk le public ara d-yerzun ɣer wennar umenzu, ɣer wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, wara t-iqablen. Di wennar umenzu n novembre, sɛan quand même une structure, un office i yesselḥayen annar-nni. Mi wakini, Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal yella akka des gardiens, yettkemmil leqdic mi yettwabna ar d asawen, mais ça s'arrête là. Ur nesli ara jusqu'à présent une direction anda teṭṭef, tesselḥay annar-akini. Tella la DGS, nettat qui chapeaute, mais il n'y a pas, ur nesli ara akka vraiment, tella une société qui s'occupe n wennar-akini, Ḥusin Ayt Ḥmed. Ilaq ad yili, deg wakken i d-yella leɛḍil, i d-icebba Rebbi nekkini, yella-d leɛḍil-akini, donc, d leɛḍil-akini, tura yeqqel di leɛḍil, teqqel la précipitation. Tura, les gens se précipitent pour récupérer, ɣiwel, ɣiwel, bien sûr, le public yebɣa dihina, mais diɣenni la précipitation, teẓram, uya di le football, mi ara tili la précipitation, ttratin même des buts. Ncallah d ayen ur d-iḍerrun ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. L'essentiel, donc, Weld Ɛli Lhadi, il rassure, Aziz Tahir, il rassure, mais chacun à sa manière, chacun sa méthode. Icebba-d Rebbi, il y a, ilaq ad rassurin ensemble, ilaq ad qqimen i sin, ad hedren, wa tefru temsalt akini. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.